Yma, da ni'n mynd i barhau yn gwaith ar Patagonia, a da ni'n mynd i edrych ar hanes Michael D. Jones a'r Mimosa a hanes y Cymru'n Patagonia. Nôl yn 1865, Iaith, llawer o bobl yn Michael D. Jones. Ffrindiau, mae gen i syniadau. Rydym i gyd yn mynd i Patagonia, gwlad newydd, iaith ein hunain, dim meistr tir. Bydd pawb yn hapus iawn yno. Dewch gyda fi! Breuddwydiaf am baradwys hapus Patagonia. Haul cynnes braf yn tywynu. Digon o fwyd, dyma fydd y lle gorau erioed. Lle mae pawb yn mwynhau, meddwl Iaith. Adeiladwyd y Mimosa yn 1853 gan Alexander Hall a'i feibion yn Aberdeen. Roedd y Mimosa yn cario siwgr a the o Brasil i China. Cafodd Michael D. Jones y syniad o mynd â pobl Cymru i'r wladfa yn Patagonia. Hwyliodd y Mimosa o Lerpwl ar dydd Sul, Mai 28 yn 1865. Roedd y fordaeth mor hir, 7,000 o filltiroedd i ffwrdd. Bu farw 5 o blant ar y fordaeth. Cafodd dwy dynes pabi ar y daith. Yn ystod y fordaeth cawson nhw 2 storm ynbyd. Sa Patagonia 2 fis ar ôl i'r cwch cychwyn ar ei thaith. Mae'n nghalon yn llawn tristwch. Tristwch adael fy ffrindiau. A'r chwerthin hapus ar hwyl. Teulu anwyl na welaf byth eto. A'r gofal a'r cariad. Hiraethu am hardwch y mynyddoedd cadarn. Sy'n cydio amdanaf yn dyn. A mae'r wladfa'n dal i ffynnu heddiw ers 1865. Lle da iawn chi, da chi wedi gwrando yn Blan Da a da ni wedi dysgu llawer o ffeithiau diddorol am Patagonia.